BFM News. Lokal. Idol Dennis, go! Dua nga pagtingan, iti Barangay Kalawi, Pakutpod, Ilocos Norte, iti ang itingitan, iti nabarang palyangpuna, iti alay nga kalman. Sigon, ti BFP, ti may nga pagtingan, ket totally tinukruk ti apoy, ito nga ti may ket partially damaged, ket ito ket made of life materials. Sigon, ti BFP, awan ti tao, iti may nga pagtingan, iti mauram sa tagapuna, awat ni Albar nga gamit ta. Rumor nga ti uram ket adan da daily ti investigation da yung saan pa yung talya iti BFP nga niya ti cause of fire na yung sugong kini Kapitan Bong Respicio dan sa tisaksak nga charger, cellphone charger Idol Bernard yung saan pa makonfirmaran iso talaga iti nakikapuan ipanakuran Ada bidjom ka dito, Idol Dennis. Ito naururam. Tapos ma-picture out ni Mammet. Kadigiti agboy-buya. No, kasanot pa nakauram na. Dito yung naganan, nga balay, nga pagtaingan. Tapagudpod Ilocos to. Kat adamo, digiti kabaro nga fire truck. Dan sadta. Dati light material, dati isang kubo-kubo panawa de Bernard, dati nakitagtag ng impos da, dati pagtaingan. Ayun natin, ada bidjoms ka, Lawrence? Telebig. Iwan, telebig iti ito natin post ni Kapitan Bong Respicio Idol Bernard. Nakajak nga, friend. Telebig iti klase iti pagtingan nagbalor iti 45,000 pesos daing iti balor iti nauram nga pagtaingan Idol Bernard. Sigon ti BNP ket awan pa iti may bagada no anya iti nakagapuan iti uram yung sigon kini Kapitan Bong Respicio at sa iti baybayan nakaksak no charger ito unang iti pagtingan yung saan pa yung birmaran ti BNP iti nga banag Idol Bernard. Awan magkigig na dangran iti panakuram ti duwa pagtingan nagabay iti Barangay Balawi iti Pakutpod Ilocos Norte. Kamag pala manipod iti Pakutpod Idol Dennis Salipio Tatak Aramen.